Сабык президент Виктор Януковичтің дәулет хайынлығы хақында кедавасы эснасында мәхкемеде телекезілік қызметінің әвел гізленілген весіқалары ашқар етілді. Оларда СБУ Януковичны Украина қысымларының Русия Федерациясы тарафынан ижғалі планлаштырылғаны хақында тенбейлейді. Тәфсілатлы жәлеф хамызда ике етілі. Прокурор Руслан Кравченконың нелерінде екі весіқа бар. Бұл вақытқа жекезленілген ве президент мемориятынды сақлы олған весіқалар. Екесі де СБУ-ның сабық ребері Екименко тарафындан езілған. Аладжа қолған сабық президент Виктор Янукович. Направлены до... 2013 сенесі январь айында шахсен Украина президентіне елланылған еді. Русия Федерациясы тарафынан тежаузей женкінің алып барылмасы ве топрақның ижғал етілмесі бойынша япылажақ әрекетлер аққында. Икінші весіқа 2014 сенесі февраль 17 күні тарихлыдыр. Киевде Евромайдан фаллердің күтлеве үлдірілмесінден 3 күн әвелісі язылған еді. Служба безпеки Украины... Украина телекесізілік қызметі Украина ватандашыларының Украина территориясында Русия Федерациясының силалы көветлеріні тәтібіқ етмек чағырыплары илі Путинге еллайжақ мұраджатлары вастасынен Русияның истиля ве тежаузи дженкіні башлатмақ ниетіні көстерейді. Бұ весіқалар Кремлінің Донбас ве Қырым сәкенлерінің наразықлары пайтақтаки шалқатыларға жевап олғаны ақындаки бүлдірувлердің доғры олмағанынын ізбатлай, олар Қабатлавның исаз дәлелеріні тамамлай. Қабатлав исе 2014 сенесі мартын бірінде Януковичтің Путинге Украина территориясында Русия ордусыны тәтбіқ етмек режесі іле еланылған мектупке эсаслана. Ишбуке ағытны тәлекесіздік шурасында Русияның темсілшісі Чуркин костырген еді. Обращаюсь к президенту России. Русия президенті Путинге қануниет, барышық, қануни низам, тұрғынлықның бекітілмесі ве Украина әйелісінің қорывы үшін Русия Федерациясы силалы көветлеріні тәтбіқ етмек режесі іле мұраджатта бұлынам. Ол вақыттан берлі Янукович Кремль ташвиқаты қачақ президентінің Украинаға Русия ордуларына кірісетмеге чақырмағаны ақында айтып тұрайды. Енді махкемеде Януковичтің имайысы яны дәлеліне кетіре, дерсін полис ве барыштыры жемиссиясының кірісетмек режесіні сабық президент башта ғарби мемлекетлерге еланған еді. Спустя 6 дней обратился уже к Российской Федерации. 6 күнден соң ісе мемлекетіміз арасында достық аңлашмасының тарафы олған Русия Федерациясына мұраджат етті. Махкемеде тарафлар Виктор Януковичның яқында берген мұтбуат конференциясыны ижеледі. Анда украин журналистіне берген жевабы прокуратура үшін евбеті кеймана чехолды. Я его попросила разъяснить, во-первых, что... Не айта чехолсаныз деп сұрадым. Мен ордуларны кірсетмек реджаны сақында айтам. Сіз есе насылдар бір полис миссиялары ақында. Ве о, Илк Сефер бұның Ростовда олғанына 2014 сенесі мартын бірінде олғанына айтты. Прокуратураның мәліматына көре шындыке вақ қытқа қадар Виктор Януковичның еллаған мектубыны алмақ керек олған, ешбір мемлекет артық бұл кебей весіқаны ашкер етмеген еді.